Ia, e fiafia le agaga e toe faatalofa atu foi i lau tapuaiga, ia aemaise ia o le feagai ai foi e le atunuu ma tiute ma faiva o lenei foi aso faaiu o tiute ma galuega e pei ona feagai ai ma le atunuu. Ia, malo lava le tauatai, malo le onosai, ia lea foi ua oo mai le taimi o tatou tala mai Samoa e pei ona masani ai, ia e pei ona faatalitalia e le toatele o a tatou paaga. Usi mai loa lau faafofoga o se vaaiga nei i tala i mea na tutupu i lenei foi Aso Faraile. Ua tuuina atu nei e le Faamasinoga Maualuga ia le sa tuuaia i le gaoia o tupe mai penisione a tagata matutua o le NPF e le i toe faaaogaina i le 4.5 tausaga le toese. O Eteuati Ioane, 265 moliaga o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega, lea na uluai molia ai le tausaga ua mavae, lea sa ia uluai tetee i ai, peitai, na ia toe ioeina le faaiuga o le tausaga ua tuanai. I lenei mataupu e pei ona fofogaina i luma o lana Afioga le Faamasino ia Lesatele Rapi Vaai, na faaalia ai tolaulauga e faapea, o Eteuati, o se tama e 52 tausaga le matua o le soifua, ma na ia amata faatinoina mai lava nei soligatulafono i le tausaga e 2013. O lea o lo o molia sa faigaluega i le vaega o penisione mo tagata matutua a le Faalapotopotoga o le NPF, ma o lona tiute o le vaaia o penefiti nei mo tagata matutua e faasao nisi o faamaumauga ma mataitu po o sologa lelei le faamaumauina o suafa o le mamalu o tagata matutua a le atunuu o lo o maua pea a latou penisione, atoa ai foi ma faamaumauga mo tagata matutua o malaga i atunuu mamao, atoa ai ma nai tagata matutua o faiilagi le folauga ma ua le toe maua ni a latou penisione. Na faaalia i nei faamaumauga e faapea, e toafa ni tagata matutua lea sa maua a latou penisione ua le toe maua, ma pe ua le toe aoga ona ua malaga i atunuu mamao. I uluai suesuega a leoleo na faaalia ai o nei tagata e toafa e faapea ua maliliu. Peitai, i tolaulauga o lenei mataupu i le aoauli analeila, na iloa ai o nei tagata matutua e ana penisione nei sa ave faagaoi e le o lo o molia, ua leva ma ua loa tausaga o malaga i atunuu mamao. E faapea tolaulauga na suesueina e le Sui Taitai po o le Assistant Manager a le vaega lea o lo o galue ai Eteuati ia faila uma o tagata penisione e faatusatusa i faamaumauga faapitoa o lo o i le komepiuta po o le system, ma o i ina na masalomia i le Sui Taitai lenei ia nei gaoioiga faasolitulafono a le o lo o molia, ona o lo o ua ia vaaia suafa o tagata matutua nei e toafa i luga o le komepiuta po o le system a le NPF mo tagata o lo o maua pea penisione, peitai, e le o mafai ona maua faila nei tagata. Sa faaauau suesuega a le taiulu lenei o le vaega o lo o galue ai Eteuati ma ia maua ai, e tasi lava le teugatupe o lo o i se tasi o faletupe o lo o alu uma i ai penisione mo tagata nei e toafa, ma o le teugatupe na na alu i le suafa o le o lo o molia. I le lauina o le iuga mo Eteuati i le aoauli nei na faaalia ai e le Afioga i le Faamasino ia Lesatele, e ogaoga le soligatulafono lenei pe a fua atu i le 265 o moliaga o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega mo le o lo o molia. Saunoa Lesatele masalo ana le maua gaioiga faasolitulafono nei a Eteuati, se manu o le taimi lava lenei o lo o faatino lava. E 7 tausaga le finauga amata le itu a leoleo e tatau ona tuuina atu ai Eteuati le toese. Peitai, na faaaogaina e le Afioga ia Lesatele le 6.5 tausaga e pei ona faafinauina e le loia a Eteuati le susuga ia Afamasaga Michael Soonalole. Mai lenei 6.5 tausaga na saunoa Lesatele, e pau le vaega e mafai ona i ai se faamama-avega mo le o lo o molia, ona o lona ioeina o lona moliaga, e ui e le mafai ona ia maua uma le faamanuiaga atoa o se faamama-avega a le Faamasinoga ona o lona ioeina o moliaga, ona o lea sa ia teena muamua mulimuli ane i le maea o le 9 masina ae ia faatoa ioeina moliaga e faasaga ia te ia. E 12 masina na toesea mai e le Afioga ia Lesatele mai lenei faasalaga faafalepuipui, ona o le ioeina e Eteuati o ona moliaga uma nei e 265 ma le isi 12 masina ona o le faatoesega ua maea ona faia e le o lo o molia i le NPF, e ui e le i mafai ona toe totogiina le seleni lenei na ave faagaoi, atoa ai ma le talaaga lelei o lona soifuaga lea na totoe mai ai loa le 4.5 tausaga e tuli e Eteuati le toese mo moliaga uma nei o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega e pei ona molia ai. O le tamaitai loia ia Lupematasila e Liganoa Atoa, lea sa tulai mai e finauina lenei mataupu mo le itu a leoleo. O le vaiaso fou lea ua fuafua e patipatia ai le faamanatuina o le 42 tausaga talu ona faavaeina mai le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP. I sana saunoaga faalauiloa na faailoa ai e le Afioga i le Taitai o lenei faafaletui, le Susuga a Tuilaepa Dr Sailele Malielegaoi, o lo o ua i ai le fuafuaga o le Aso Faraile le aso 17 o Tesema, o le a fai ai se aiga tele po o se corporate dinner e le gata mo le Vaega Faaupufai, ae o tagata uma o lo o ave le latou lagolago i lenei pati e latou te fiafia faatasi ai ua aulia mai nei tausaga e tele mo le HRPP. O le po lava foi lea e pei ona saunoa ai Tuilaepa, o le a faatoa faamumu ai loa ma moli emoemo o le Kerisimasi lea ua maea tapena ma faapipiiina atoa i le lotoa i Petesa, ina ia saga faamamaluina ai pea lenei vaitau taua o le faatalitali i le fanau mai o le Mesia. Faaalia le Afioga i le Taitai o lona aso e sosoo ai po o le Aso Toonai le aso 18 o Tesema, o le a fai ai foi pesepesega mulimuli a le vaega o le Koko Samoa mo lenei tausaga, a o le i taape atu le tagata ia e fai aso fiafia i lona aiga. Saunoa Tuilaepa o le Koko Samoa na amatalia mai lava ia Aperila o le tausaga nei, ma ua 9 masina talu ona faatautaia ina ia faafiafiaina ai pea le mamalu o tagata faalogologo i faatuga faa-Samoa moni. O lenei aiga faapitoa e pei ona fuafuaina i le Aso Faraile o le vaiaso fou, o le a faapea ona auai uma le faitau selau o tagata o lo o lagolagoina lenei Vaega Faaupufai ua loa tausaga talu ona faavae mai. O le tala mulimuli o le taeao nei la lea na faatautai ai se sauniga taua i se tasi o potu faamasino o le Faamasinoga Maualuga a Samoa e manatua ai pea le tautua matavela aemaise o galuega lelei sa faia e se tasi na avea ma Faamasino Sili a Samoa mo le latalata i le 30 tausaga ia Patu Tiavaasue Falefatu Sapolu. O lenei sauniga taua na i ai uma le toatele o loia a Samoa, ae le gata i lea o faamasino, o taitai o le Malo ma tagata faigaluega a le Ofisa o Faamasinoga ua loa tausaga o lo o latou galulue faatasi ma lenei toa o le galuega. Na mafai ona molimau ai nisi o loia ua leva o galulue i le taimi a o avea le Afioga ia Patu ma Faamasino Sili, talu mai lava le tausaga e 1992 seia oo mai lava ina malolo litaea i le tausaga e 2019. O le Afioga ia Patu e mai le afioaga o Vaiala, ma na aoaoina le aoga o Felela i Mulivai, ona sosoo ai lea ma le Kolisi o Sagato Iosefo. Sa mafai ona faaauauina ana aoaoga i le Iunivesite o Otago ma Aukilani i Niu Sila e ala i se sikolasipi faapitoa a le Malo o Samoa i lena vaitau, ma mafai ai ona faamanuiaina mai ai lana faailoga tikerii o le Tulafono i le tausaga e 1972. Sa mafai ona galue le Afioga ia Patu i le Ofisa o le Loia Sili i se taimi le tumau o se loia ma se resitala o le Faamasinoga. O le tausaga e 1991, lea na faamauina na tofia ai le Afioga ia Patu e avea ma Sui Faamasino Sili le tumau, peitai na faamautuina lenei tofiga i le tausaga e 1992. O le aso a taeao o le a fai ai toe sauniga o lana afioga, ma o le a manatua ai pea e Samoa lenei toa o le galuega faafaamasino i matatia tetele, aemaise na mafai ona ia ausia aemaise o galuega lelei ua manuia ai le Faamasinoga o Samoa. Ia, le faafofogaaga a le atunuu aemaise o nai a tatou paaga masani a le Loa Bay, ia o se tepa nai a tatou tala mai Samoa i lenei foi aso, ia e le gata i le Faamasinoga, ia aemaise foi o nisi o tala i talaaga soifuaga o nisi, ia na tele le latou sao e pei foi o le afioga ia Patu Tiavaasue, ia o taeao o le a falelauasi ai lana afioga. Ia manuia tele lau malaga, avatu ai faamaisega ia a le tala mai Samoa i le faletua ia Eliganoa, ia aemaise o le aiga faavauvau i le toesea foi ia o lenei foi toa manumanu o le galuega faafaamasino. Ia a o se tepa nai a tatou tala, tatou toe feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua i le aso Gafua o le vaiaso fou, o le a maua ai foi nisi tala se tele. Ia ae mo le taimi nei, ia manuteleina le agai atu o le atunuu ia ma paaga le Loa Bay i le faaiuga o le vaiaso. Aualiitia le Atua i mea uma o le a feagai ai, ae mo le taimi nei, tofa soifua.